Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Sari Kusumaningrum. Saat ini saya sebagai dosen pengajar Bahasa Inggris Maritim di Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran Jakarta. Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran Jakarta adalah salah satu sekolah tinggi vokasi di bawah Kementerian Perhubungan Republik Indonesia yang lokasinya berada di Jakarta Utara. Sekolah ini memiliki 3 prodi, yaitu Prodi Nautika, Prodi Teknika, dan Prodi KALK atau Ketatalaksanaan Angkutan Laut dan Kepelabuhanan. Saat ini saya mengampu bahasa Inggris yang ada di Prodi Ketatalaksanaan Angkutan Laut dan Kepelabuhanan. Di prodi ini, bahasa Inggris diberikan di setiap semester, yakni semester 1, semester 2, semester 3, semester 4, semester 7, dan semester 8. Untuk semester 5 dan 6 tidak diberikan pelajaran bahasa Inggris dikarenakan mahasiswa di semester 5 dan 6 melaksanakan prada atau praktek darat atau magang di luar kampus. Jadi mereka ada di perusahaan-perusahaan pelayaran yang ada di seluruh Indonesia. Bahasa Inggris di Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran termasuk bahasa Inggris yang dikategorikan dengan English for Specific Purposes karena bahasa Inggris di sini diberikan dalam bidang tertentu yang terkhusus yang diberikan kepada taruna dengan masing-masing prodi dengan kekhasan atau kekhususannya. Pendekatan bahasa Inggris dalam English for Specific Purposes ditujukan untuk memenuhi kebutuhan khususnya pembelajar yang memerlukan bahasa Inggris dalam konteks tertentu seperti bidang akademik, profesional, atau vokasional. Terkait dengan bidang ketatalaksanaan angkutan laut dan kepelabuhanan, berbeda dengan mahasiswa di Prodi Nautika maupun Teknika, di mana mereka akan berlayar dan langsung bersinggungan dengan teknis atau operasional yang ada di kapal, mahasiswa di jurusan atau di prodi ketatalaksanaan angkutan laut dan kepelabuhanan ini, mereka akan difokuskan pada penggunaan bahasa Inggris di bidang pelayaran namun di perusahaan-perusahaan pelayaran. Jadi masih terkait dengan bidang bahasa Inggris for business. Mengajar bahasa Inggris secara kontekstual sesuai dengan bidang ilmu bisnis English memerlukan pendekatan yang terintegrasi dengan situasi dan kebutuhan dunia bisnis. Pendekatan ini membantu mahasiswa memahami dan menggunakan bahasa Inggris dalam konteks yang relevan dengan aktivitas bisnis sehari-hari terkait aktivitas mereka nantinya di kantor-kantor atau perusahaan pelayaran. Untuk menunjang pembelajaran bahasa Inggris English for Business ini, digunakan juga materi yang autentik terkait bisnis pelayaran seperti dokumen-dokumen yang dibutuhkan dalam pelayaran dan materi reading text yang terkait dengan operasional di pelabuhan. Saat ini saya mengampu semester 8 di mana mereka sudah dituntut untuk lebih menguasai bahasa Inggris tidak hanya level dasar namun level intermediate di mana mereka harus memulai familiar dengan istilah-istilah di dunia shipping business dan komunikasi dengan latar belakang di dunia shipping business. Di semester ini terdiri dari 16 pertemuan dengan diantaranya pertemuan ke-8 yaitu ujian tengah semester dan pertemuan ke-16 yaitu ujian akhir semester. CPL atau capaian pembelajaran lulusan dalam bahasa Inggris 6 atau bahasa Inggris untuk semester 8 jurusan ketatalaksanaan angkutan laut dan kepelabuhanan ini yaitu yang pertama memahami tujuan English for Communication and Business, kemudian kemampuan menerapkan bahasa Inggris yang lebih kompleks seperti perkenalan dan terkait dengan dokumen-dokumen yang ada di bisnis pelayaran, kemudian kemampuan berkomunikasi, menerapkan meeting schedule and planner, kemudian kemampuan mengidentifikasi perbedaan budaya secara umum yang mempengaruhi pola komunikasi antar kolega bisnis, kemudian kemampuan membaca dan memilih lowongan pekerjaan sesuai bidang serta menulis surat lamaran, kemudian kemampuan memahami dan menyusun CV atau kurikulum vitae, kemudian kemampuan memahami proses wawancara kerja secara umum. Materi-materi yang terdiri dari unit 1 sampai dengan unit 7 terdiri dari materi yang berkaitan dengan topik-topik bisnis pelayaran atau shipping business, tak lupa dikaitkan dengan 4 kemampuan bidang dalam bahasa Inggris yaitu speaking, listening, reading, and writing. Kemudian untuk pertemuan ke-8 adalah UTS, dan dilanjutkan
pertemuan ke-9 dan 14 terkhusus untuk mahasiswa semester 8 ini akan diberikan jurnal-jurnal berbahasa Inggris yang kaitannya dengan materi-materi tentang industri pelayaran. Nantinya mereka akan mempresentasikan, masing-masing mendapatkan giliran untuk mempresentasikan artikel dari jurnal internasional ini. Diharapkan mereka akan terbiasa membaca jurnal internasional dan terlatih untuk presentasi dalam bahasa Inggris, kemudian juga akan membantu menambah pengetahuan mereka tentang metodologi penelitian, kemudian isu-isu yang terkait atau yang terhangat saat ini yang ada di dunia pelayaran. Rincian materi-materi yang akan diberikan kepada mahasiswa semester 8 jurusan Ketatalaksanaan Angkutan Laut dan Kepelabuhanan ini, yang pertama yaitu Cultural Competence and Verbal Communication, kemudian pertemuan kedua Aspect of Ship Management, disertai dengan Practicing Writing with Formal Words and Phrases, kemudian yang ketiga, pertemuan ketiga Describing Commercial and Technical Management, kemudian Practicing Speaking in Interview Using Question Word, kemudian yang keempat Describing the Incoterms, kemudian Practicing Speaking in Communication Using Take Question, pertemuan kelima Describing the Shipping Documents, and then Identifying, Asking and Giving Clarification, Practicing Speaking in Asking and Giving Clarification Expression, kemudian pertemuan keenam Describing the Loading Dock, the Process of Loading Dock, kemudian Practicing Speaking in Giving and Receiving the Instruction for Incoming and Outgoing Shipment, kemudian yang ketujuh Describing the Shipping Industry on Shipping Management Security, kemudian Identifying and Using Warning and Prohibition, kemudian Practicing Speaking with Warning and Prohibition Expression. Kemudian untuk pertemuan 9 sampai dengan ke 15 adalah seperti yang saya katakan tadi, mereka akan diberikan artikel jurnal internasional yang terkait dengan topik-topik tentang dunia pelayaran. Diharapkan mereka akan memahami understanding the framework of the scientific articles in the field of port and shipping management, kemudian identifying the use of word, phrases, and sentence in scientific writing, kemudian yang terakhir practicing the writing presentation on the scientific article. Mereka akan diberikan kesempatan untuk mempresentasikan jurnal atau artikel jurnal internasional terkait dengan topik-topik dunia pelayaran di depan kelas, di depan teman-temannya. Kegiatan pembelajaran atau metode pembelajaran yang diberikan terdiri dari ceramah, kemudian penugasan, kemudian simulasi dalam di grup, dan praktikum. Praktikum ini sesuai dengan topik masing-masing. Di tiap bab mereka akan diberikan topik untuk membentuk sebuah grup, kemudian mereka akan belajar phrase-phrase atau frase-frase tertentu yang terkait dengan topik di setiap materi, kemudian mereka akan mempraktekkan conversation dengan teman-teman di kelasnya. Demikian perkenalan singkat dari saya dan penjelasan mengenai materi apa yang saya ajarkan di semester ini. Berikut ini adalah video pembelajaran di kelas bersama dengan mahasiswa-mahasiswi semester 8 jurusan Ketatalaksanaan Angkutan Laut dan Kepelabuhanan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, everyone. How are you today? I think you look good with your new uniform. Do you like that? Okay, for today's discussion, we are talking about, actually, we have a topic in ship management. The text is ship management, but at the first, I want to give you explanation about what is extensive and intensive reading. But I want you to remind about our last discussion about what is the differences between skimming and scanning. Do you still remember about the skimming and scanning? Masih ingat?
skimming and scanning. Jadi teknik skimming dan scanning. Nah, nanti hari ini kita akan membahas mengenai extensive and intensive reading. Tapi sebelumnya saya akan mengingatkan dulu, what is the meaning of skimming and scanning? Anyone can remember what is skimming? The technique of, yeah? Skimming is a technique of reading for getting a general understanding of the text. Okay, to find the general understanding. So you don't need to read in detail to know every words, yeah. Okay, good. And scanning, what about scanning? Ardian or Abrar, do you know the meaning of? Scanning is mostly technique of reading that to read all the details about the passage. Okay. To know each details of the topics. Okay. Okay, thank you, Abrar and Regita. Okay. Two techniques of reading also about extensive and intensive reading. Intensive reading and extensive reading are two approaches to reading. Both methods have distinct characteristics and serve different purposes. Okay, so both of intensive reading and extensive reading have special purposes. What is the purposes? You can find here the intensive reading focus on detail comprehension. So it's almost same with scanning method. Okay, it involves close analysis of a text and sentence by sentence. So we have to know the meaning of the sentence, the meaning of the text sentence by sentence. Okay, intensive reading aims to enhance vocabulary, grammar, and reading comprehension skill. So in this intensive reading, the purpose is you want to know what the details of the text, you find the grammars, and then reading comprehension skill. The technique, careful reading, of course, and then in-depth discussion. Next, the benefits of intensive reading: enhance vocabulary acquisition, and then it improves reading comprehension skills and helps develop critical thinking in intensive reading. The next method or the next approach about reading techniques is extensive reading. Choosing material that are at an appropriate difficulty level, reading for pleasure and personal interest, and then focusing on the overall meaning. So you don't need to know the sentence by sentence about the grammatical, the skill of comprehension. In extensive reading, you just want to know about the general topic, and then the purpose is for pleasure or personal interest. Jadi lebih ke karena memang extensive reading ini misalnya seperti Anda ingin membaca informasi secara keseluruhan atau mungkin cerita-cerita yang secara general itu cuma Anda pengen tahu ceritanya seperti apa. Jadi tidak perlu harus menguasai comprehension skill, find about the grammar. Jadi tidak sampai seperti intensive reading ya. Next, the benefit of extensive reading. Jadi manfaat dari extensive reading, expand general knowledge and exposure to different topics. Jadi lebih ke untuk mengetahui topik-topik yang berbeda. Jadi semakin banyak teks yang dibaca, karena hanya membaca secara general, kita ingin tahu topik-topik yang menarik gitu ya. And then increase reading speed and fluency. And then develops love for reading and enjoyment of literature. Jadi sekedar misalnya Anda penyuka novel, you don't need to know about the grammatical, as long as you know the content of the novel, yeah, the plot of the novel. Do you like novel? English novel? What kind of novel? Or maybe you have read one or two English novel? Angelina, maybe? Have you ever novel, English novel? From?
Terelier. Oh, okay. In English, is there any novel in English maybe? Yeah. I have like mystery novels such as Sherlock Holmes. Sherlock Holmes. Okay. Yeah. Is that interesting novel? So you read with you don't need to find whether this is not correct, the grammar is not correct. Yeah. You just read page by page to know about the plot of the novel. Yeah, that's the example of extensive reading. I give you the approach, the technique of reading. Now please open your module. You have in unit 2 you have a text about ship management, like in this slide, ship management. Okay, there is a text a bit long. So I ask you to read it and then to answer the question of the reading comprehension. Okay, I'll give you 5 minutes, 5 or maybe 10 minutes to do also the reading text, and then I will ask you one by one. Okay, please take your time to read the text. I'll give you 5 minutes. Okay, go on. To answer the exercise 1 by reading the text, the answer is in text number 1. What do you mean by ship management? Essential aspect of the shipping industry across the globe. The management company manages ship for the owner and pays in the daily. Okay, that's the definition of the ship management system. Okay, thank you. Now, number 2, how can hiring a ship management company can be advantageous for ship owners? Yeah. Okay. Yeah. The answer is hiring a ship management company can be advantageous for ship owners without prior experience in the field or those who might not have the time and capacity to undertake that. Okay. In what paragraph do you find the answer? 4 paragraph. Okay. Okay, good. Thank you. And number 3, why is managing ship is not easy task? Easy task according to the text above. Okay, who can answer? Yeah. Because it includes several functions to be carried out before, during, and after the special operation. Many approval needs to be taken from different classifications. Okay. In what paragraph do you find the answer? In Paragraph 5. 5. Okay, 5th paragraph. Okay. Okay, good. Next, number 4, what is the responsibility of management companies? Okay, Tatak, please answer. Process will also Okay. Okay, and the last question, who define the duration of the ship run? Yeah, Ardian. The duration of ship rent for charter period is typically defined by the terms agreed upon in the charter party agreement between ship owner and charter. So who define? Agreement between ship owner and the charter. Okay, agreement between the ship owner and the charter. Okay, good, thank you. The next section about formality and English. Di sini saya akan menjelaskan mengenai level-level formality dalam bahasa Inggris. Jadi di dalam bahasa Inggris itu juga seperti halnya yang ada di bahasa Indonesia juga, kita ada level-level formality in English. Apa saja ketiganya? Okay, let's find. Level formality in English, number 1 is formal, and then semi-formal and informal. So we will find out which one is categorized informal, and then which one is categorized in semi-formal and informal. Okay, the formality in English, the formal one, usually we can find the text in the textbooks and then official reports
academic articles, essays, business letter, contracts, and official speech. Jadi dalam bentuk-bentuk teks yang ada di sini seperti textbook yang resmi, referensi, jurnal seperti itu, kemudian official report, laporan khusus, laporan perusahaan atau laporan di kapal, biasanya menggunakan level bahasa Inggris yang formal. Kemudian academic articles, essay, business letter, kontrak antar perusahaan gitu ya, jadi MOU, MOE seperti itu. Kemudian official speech usually official from the president or the principal. Okay, next the semi-formal of English we can find in day-to-day interaction with colleagues and teachers, and then popular magazine or books, interview, when talking with someone in authority or whom you respect. Jadi untuk semi-formal ini dia formal tapi dia agak lebih santai dan biasanya untuk komunikasi secara langsung. Jadi kalau yang tadi formal kan lebih ke bahasa tulis ya. Kalau semi formal ini dia lebih ke interaksi secara langsung. Misalnya interaksi di kantor, kemudian interaksi seperti Anda dengan saya di kampus, kemudian interaksi interview, when you are interviewing by someone in company, misalnya job interview, otomatis komunikasinya akan semi formal, tapi nggak terlalu formal, tapi semi formal, tetap pada koridor yang resmi seperti itu ya. And then the last is informal. Informal biasanya interacting with friends, speaking or chatting online. Seperti Anda misalnya chat di WhatsApp atau mungkin di platform yang lain. I want you to ask you once more about there are 3 kind of level of formality in English. What is that? Formal? Okay, formal, semi-formal, and informal. Okay, informal, what is the example of formal text or formal form? Official report, and then textbook, academic article, okay, essay. And then the example of semi-formal? Interviews, job interviews, and then magazine, and then day-to-day interaction. Okay, and then in informal, what is the example of informal? Okay, talking with friends, yeah, chatting online. Okay. Formal English, the characteristic of formal English. What is the characteristic of the text that is categorized in formal English? Number 1, longer or more complex sentences. The sentence usually longer than the usual sentences. And then the punctuation, proper grammar, and correct sentence structure are very important because it is formal, yeah, formal. So you need to focus on the grammar, the punctuation, and then a formal sentence you might see in academic journal. In academic journal, we've already learned about English journal, right? And then the language formality in article or journal is formal, the formal one. Next, the example. Okay. Can you see here there are 2 sentences, number 1 and then number 2. This is the sentence written in formal way, and then a less formal way to express the same idea. Okay, try to read the sentences and according to you, which one is easy to understand? Which one? Okay. In number 1, there are so many words, difficult words, yeah. Or maybe the sentence is formal, so it's longer sentence. While in the number 2, in the second sentence, learning another language can improve your career and social life. Some people also say it make you smarter, but others disagree. It's
easy to understand, the second one. Is that right? Okay. Okay, next. The formal, larger and less common words. In formal sentence, you might see an economic report, for example, like this. Okay. The economy is currently quite robust. Nevertheless, some specialists predict an imminent recession. Mungkin dari kalimat yang ini Anda pasti akan karena tidak familiar dengan kalimat ini, misalnya quite robust and then imminent recession, itu kan kata-kata bidang ekonomi yang mungkin Anda kurang familiar. Coba bandingkan dengan yang ada di kalimat kedua ini. The economy is very strong. Nah, ternyata ini lebih familiar kan? The economy is very strong right now, but some specialists say we will have a recession soon. So imminent is similar with soon. Oke. Jadi ini untuk kalimat-kalimat yang ada di Economic Journal biasanya memang lebih susah untuk tidak familiar buat kita. Misalnya ini ada beberapa contoh kata yang biasanya kita familiar, misalnya buy, tapi untuk di perusahaan, di business letter, atau di dokumen-dokumen, kita tidak akan menemukan kata buy. Kita lebih sering purchase, ya kan? Di dokumen, shipping dokumen, pasti purchase ya, di perusahaan, seperti itu purchase. Kemudian need, require, kemudian get, obtain, next, subsequently, and then also moreover, whole, entire, enough, sufficient. Okay, so you have to learn more about the vocabulary like this, karena nanti pasti di dokumen-dokumen yang shipping dokumen di kantor nanti pasti akan banyak menemukan istilah-istilah yang formal, istilah-istilah formal. Oke. Kemudian untuk formal English, avoid phrasal verb. Jadi misalnya seperti ini, the price went up. Itu kurang formal. Jadi kemudian kita gantikan dengan the price rose or increase, meningkat, harganya meningkat. Kemudian the client asked for a contract. The client requested a contract. Kemudian ini come back dengan return. Jadi memang akan lebih bagus, lebih formal, lebih lebih resmi gitu ya untuk surat-surat menyurat di perusahaan. Number 5, the characteristic of formal English: no idiom, slang, text, speak. No idiom, slang, text, speak. Slang itu apa sih? Do you know? Slang language itu apa? Bahasa gaul gitu ya. Bahasa gaul di bahasa Inggris. Misalnya the software is a piece of cake. Itu idiom. Piece of cake itu artinya mudah. Jadi the software is quiet, user friendly. Jadi gunakan istilah-istilah yang memang formal. Jangan menggunakan piece of cake gitu ya. Kemudian the software is extremely easy to use. Sama ini ya, extremely easy to use. Kemudian $1 million in profit, $1 million. Jadi jangan gunakan bucks. Bucks itu kalau di bahasa Inggris, di slang, bahasa slang, bucks, how many, $10 gitu ya, $10. Kalau Anda sering nonton film-film Hollywood itu dollar disebut dengan bucks ini, tapi kan itu informal ya. Tapi kalau kita formal, kita harus menggunakan $1 million. Jadi jangan menggunakan slang. Enough for today's session. We will continue our discussion for next week. Okay, do not forget that next week we will have each of you have with your group will present the journal that I already give you and present in the front of the class. Okay? Okay, thank you. Good morning everyone. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.